Ba'd az inki toliblar e'lon qildilarki, 14 kishvari Urupoga va qorrai Amriko va Avstraliyaga faoliyathay umuri qunsuliy saforatxonai Afg'oniston ijro bo'ladi. Bular nima emas, rasmiyati yo'q. Ya'ni hech guna bizlar uni tanimaymiz. Siz bilasiz Londonga, siz bilasiz Ittihodiy Urupoga, Avstraliyaga, Kanadaga, bu yerga qanchalar muhojir Afg'oniston bor? 10 million muhojir afg'oniy degan xorijga chiqqan. Deylik, shu 10 million yolg'on, shuni 6 million chiqqan bo'lsin. Shu 6 millionda buni hammasini problem bor, janob og'ay Feruz. Darhaqiqat ular ishdan olib tashlandi va ularning bo'lishi kerak emas deb bahs qiladilar bu mezbon davlatlar. Siz mana shu bularning bu bahsini qanchalik qabul qilinadigan dalil deb bilasiz? Bu tabanki, ya'ni vaqtki bir nizom tag'yir edi, bir rejim mukammal tag'yir edi. U yerga saforat qabliy tabanki rasmiyat topmaydi, rasmiyat topishi mumkin emas. Az lihozi qonun diplomatik hech ijoza berilmaydi. Vali bu kishvarlarki to bir o'zgacha buni asradilar. Ya'ni man yangi aytdimku, bir terminologiya toza bu gap, ya'ni bu bir toza bir harakatdiki, masalan, jahon Afg'onistonda mavridiga o'ynab keldilar. Bu xilofi tamom usul va ravobit diplomatik bayni kishvarlarki, masalan, siz mamlakatda olib borilayotgan rejimni rasmiyatga tanimaysiz, vali saforatini u yerga qo'yasiz, saforat u ishini qiladi. Bu aslan durust emas edi. Buni agar toliblar, misol, nima qilgan bo'lsa edi, iqdom qilgan bo'lsa edi, o'sha avgust 2021 yo september 2021 ga tamomisini, masalan, g'ayri rasmiy e'lon boyad qilsa edi. Usuliy yo'li nima bo'lishi kerak edi? Bovujudiki rasmiyatga tonilmagan bo'lsa ham. Baxsh usuli shu edi, yo yo'li shu ediki, saforatni baxshi faoliyati, baxshi diplomatikini bog'lab, misoli gap, baxshi qunsulisini qo'ysin ediki, masalan, bir nafar u yerga zavj xat oladi, bir nafar, masalan, tahsilni xatm qiladi, o'sha tahsilni vaqti xatm qiladi, diplomni Afg'onistonga olib keladi. U xil yurimaydi u diplom, toki o'sha saforat tasdiq qilmasa. Va yo bir javon, masalan, xohlaydi bir atboi xorijiy bilan o'sha kishvari mezbonga, masalan, aqd nikoh qilsa, arusiy qilsa, o'sha aqd nikoh qilish, arusiy qilish uchun Afg'onistondan, misol, tasdiqi mujarrad xati kerak bo'ladi. U mujarrad xatini so'ra u yerga saforat tasdiq qilishi kerak, u yerga shahrdoriy o'sha kishvari mezbonga olib borsaki, masalan, mana saforat Afg'oniston ham buni tayid qilibdi. Bu gaplar, ya'ni, ko'p balo mushkulotlarni, janob og'ay Feruz, o'rtaga keltiradi. Ay kosh bu gap bo'lmasa edi. Bunga man fikr qilaman, zarari asosiyki ko'radi mardum Afg'oniston ko'radi. Na tanho toliblar ko'rmaydi, yo davlati mezbon ko'rmaydi. Buni ba'zi bu mavzuni chiqqaniga ham go'yoki mana shu saforatda bo'lgan sobiq, masalan, shu davlat tomonidan tayin etilgan odamlarga bog'liydi. Masalan, bir te'dod saforatxonalar, masalan, Urupoga, misol gap, o'zlarini bir nava, ba istiloh, e'loni taomuli bilan bay'atlarini toliblar bilan e'lon qildi. Bu bir nava nimasi, ba istiloh, o'sha bunbastni o'rtaga olib keladi. Boshqa hech narsani o'rtaga olib kelmaydi. Masalan, agar bir safir qabul qilmaydi, masalan, mana bizlarni saforatimiz Anqaraga bor. Anqarani saforati ne bay'at qilgan, ne bay'at qilgan va ne ham qat'a qilgan robitani. Ham bay'at qilgan yo'q, ham robitasini qat'a qilgan yo'q, ham xidamot qunsulisini sar to sari Turkiya firistodani, ba istiloh, diplomatlar va qunsul tamomi viloyati Turkiyaga boradilar, umur qunsulisini ijro qiladilar. Va narda vazorat xorijiya toliblar ham bulardan uncha balo norozi emas. Ya'ni bu kecha kunduz girtakina norozi bo'lgan, ilgari norozi emas edi. Mana bu shaklga bir narsa kerak edi, bir ibtikoriy amal kerak edi bir safirgaki, qilolsin ediki, masalan, ham sirf baxotiri manofi mardum uchun, albatta, bu ishni man aytaman. Az lihozi usul, az lihozi qonun, az lihozi ravobiti diplomatik aytmayman. Sirf baxotiri ko'mak va shahrvandon Afg'oniston bu ishlarni qilsin ediki, bu Turkiyaga bo'ladi. Boshqa kishvarlarga uncha bo'lmadi. Ya'ni, xo'p, bir te'dodiki bay'at e'lon qildilar, tabanki biz qilolmaymiz, masalan, vaqtga mani tamom, ba ziddi tamom mafkuriy, tarixiy, man, masalan, bir hokimiyat u yerga e'moli qudrat qiladi, man uni bilan hargiz, ba istiloh, yo'lga borolmayman-ku. Hech bir zamon borolmadim, borolmaydi. Ko'plar bunday ehsos qilyaptiki, shu mana shu oxirgi tag'yirotlarni xuddi bunday ta'bir qilyaptiki, bu darhaqiqat toliblarni rasmiyatga tonish uchun g'arbiy davlatlar tomonidan bir harakat deb. Siz ham qo'shilasizmi? Janob og'ay Feruz, ba hech vajh, ba hech vajh. Man hatto peshbinmanki, toliblarni g'arbiy davlatlar, dar ra's Ayolot Muttahida Amerika va Ittihodiy Yevropa hargiz, hargiz rasmiyatga tanimasa kerak. Man fikr qilmaymanki, hech guna harakati ba xotiri, ba istiloh, ba rasmiyat tanishi toliblar jahon sathiga, hatto bizlarni hamsoyalarimiz ichiga ham, man fikr qilmayman, u Ittihodiy Yevropa va Amerikada hamsoyalar ham bularni rasmiyatga tanimasa kerak. To zamoniki o'sha bir hukumati mutobiqi xosti mardumi Afg'oniston, ya'ni hamma u yerga o'zini o'sha hukumatni ichiga ko'ralsa va hukumat bir mashruiyat milliyni qo'liga olsa, ya'ni intixobot tariqidan, ya'ni bir hukumat o'rtaga kelmasa va mashruiyat doxiliyni qo'lga olgandan keyin, mashruiyat baynalmilalni ham qo'lga olgandan keyin hukumatoi jahon bularni, ya'ni hukumatlarni rasmiyatga tanisa kerak. Dar g'ayr az u, man aslan fikr qilmayman bularni rasmiyatga tanisa. Shu yerga bir ishora degan qilay Ittihodiy Yevropaga. Ittihodiy Yevropaga o'sha qismiki siz aytasiz, bali, lobbigaroy toliblar ham bor, ya'ni bularni xeyli ta'yid qilayotgan, chi hamsoya, chi Ittihodiy Yevropa, chi Amerika, hamma joyga ham bor. Vali xushbaxtona, xushbaxtona ta'dodi kasoniki ba tarafdori az demokrasi, ba tarafdori az huquqi bashar, baxusus huquqi zan, xotinni huquqini nimarsasiga, ya'ni dunyo sathiga bu ta'dod nisbat ba u ta'dodiki bularni xohlaydi rasmiyatga tanisa yo lobbigarlik qiladilar, bularni taomulni ziyod qilamiz deydi, u ta'dod shumori xeyli ham ziyoddir. Sizni nazaringizga nima manfaat endi mana shundan toliblarni qo'liga tushgan? Janob og'ay Feruz, man bar'aks masala tushunaman. Man bar'aks masala buning uchun tushunamanki, shu toliblar mana shu amali bilan xeyli na tanho foyda qilmaydi, balki nuqs qiladilar. Nuqsini ham barizga aytdimki, shu saforatxonalarki bay'atini e'lon qilgan, o'sha kishvarlar o'sha saforatxonalarni ham bog'laydi bularni ustiga. Undoq emaski, boshqa bir saforatni u yerga ochsa. Yo aslan qaysi saforatni ham ocholmaydilar, ochmaydilar, albatta ochmaydilar. Baxotiriziki, o'sha asaroti, bir aksariyati mutlaq o'sha jomia aslan tilamaydiki, masalan, nisbi nufusi Afg'oniston dar fazoyi ozod zindoni siyosiyni ichiga yotsa, ya'ni xotinlar, Afg'oniston qiz xotinlari, ya'ni siz bilasiz, man bilaman, hamma shahrvandai Afg'oniston buni biladiki, ya'ni bir sado chiqarmasin, xotin sadosi avrat degan narsani ustiga boradi bu jarayoni toliblar. Ya'ni buning uchun man aytamanki, jomia jahoniga, ba istiloh o'sha jonibdoroi mana shu mavzu ozodi, huquq bashar, baxusus zanon, nihoyat, nihoyat shakliga, yuqori shakliga turgan. Man buning uchun aytamanki, toliblar bu harakatidan foyda qilmaydi, qilmaydi. Man fikr qilamanki, ko'p falokatdan nuqs qilsa keraklar. Va hozir nuqs qiladigan va zarar yetgan qatlam mana shu mamlakatlarda yashayotgan aholi. Bali. Va shahrvandlar. Ana endi ma'qul yo'l nima sizni nazaringizga? Mana shunday bir padidani aslan kishi mutolaa qilmagan, bo'lmagan, tarixga bo'lgan bir padida emas. Ya'ni bir katli umumiy muhojiratga yuz keltirgan bo'lsa va o'sha mamlakatga borgan mamlakatda ham saforati bog'lansa, u biloxira u inson nima narsa qilsin? Oyo bir Londondan bir kishi Myunxgacha qandoq qilib boradi? Tabanki, bu xeyli mushkul, andozadan ziyod mushkul. Vali chora nima? Chora nima? Aslan chorasi ham yo'q. Bu ya'niki buni bog'lashi bamafhum bu ham emaski, masalan, London yo ham Norvey, bari fe'lan ikkalasi xeyli peshqadam bo'lib turibdilar. Bu mafhum bu ham emaski, bizlar sizlarni saforatoi davlat qablini bog'laymiz, siz bir namoyanda qunsuliy, masalan, bu yerga yuboring, bular umuri qunsuliyni ijro qilsin, toliblarga aytgan bo'lsa. Aslan bundoq bir narsa ham, janob og'ay Feruz, yo'q. Bundoq bir narsa ham bo'lmagan, bo'lmaydi ham. Mardum bechora bo'lmasin, nolon u sargardon bo'lmasin. Bizlar xeyli osibpazir mardum biz dunyo sathiga. Ya'ni bir muhojirda nima narsasi bo'ladi, og'ay Feruz? Bir muhojirda nima narsa? Bunga vatan bo'lmasa, bunga huviyat bo'lmasa, buni hech narsasi chalish yemasa bu xorij mamlakatga. Oxirin borayotgan joyi ham saforati, uni ham darvozasini bog'lasalar. Bu nima narsa qilolsin? Nima narsa qilolsin? Man shuning uchun aytamanki, ay kosh, masalan, shu muvozanani asralsa edilar, masalan, saforatxonalarimiz.